انه الحركة المذكورة. והדבר הראשון שעלה לי זה שבשבילי כיהודי וכישראלי זה הדבר הכי לא יהודי והכי לא ישראלי שאפשר לעשות, לשרוף בית תפילה ולשרוף ספרים שהם ספרים קדושים. أول شيء فكرت فيه إنه كيف أنا كإسرائيلي من داخل دولة إسرائيل كيف تيجي الجرأة إنه إسرائيلي يحرقوا مسجد من هالنوع، وكيف تجيهم الجرأة إنه يدخلوا على محل مقدس. אני רק בקצרה, אני מרגיש שבאמת בייחוד מעשים כאלה וגם מה שהזכרת פריצה ושרפה של עצי זית, יש להם רק מטרה אחת, וזה להעלות את רמת שיהיה יותר אלימות. זה המטרה היחידה, לייצר עוד אלימות. هو بيؤمن إنه أساس الحركة المسجد برضه زي ما ذكر رئيس المسجد إنه كمان إنه قطع الأشجار وقطع الزيتون، إنه هذا الإشي راح يزيد من التوتر بين المستوطنات وبين أهل القرية اللي في زيادة. ואני יכול רק להגיד בנקודה אישית שבלוחמים לשלום באמת האתגר שלנו איך אנחנו מעבירים את המאבק של שני העמים, גם הפלסטיני וגם הישראלי, כדי שיהיה פה שלום, איך מעבירים את המאבק הזה למאבק לא אלים. אני מבין שזה מאוד קשה ואני באמת יכול להבין שנוכח מסגד שרוף זה מאוד מאוד קשה. אני לא יכול לדמיין כמה הייתי כועס אם הדבר הזה היה נעשה לבית כנסת בשכונה. هم بيأمنوا في مقاتلين في منظمة مقاتلين من أجل السلام إنهم كيف يعملوا طرق مشان هذه الشغلات ما تصيرش، مشان إنهم هم ضد هذه الأعمال، كيف يكتبوا كيف هم يشرحوها للجانب الآخر اللي هم الجانب الإسرائيلي طبعا. זהו, אני חושב שוב להגיד לסיום שאנחנו באמת בלוחמים לשלום, אני חושב שהאתגר שלנו איך אנחנו מייצרים מאבק משותף ישראלי-פלסטיני לא אלים כדי לקיים את הכיבוש ולתת לשני העמים לחיות בכבוד זה לצד. هم في مقاتلين في منظمة مقاتلين من أجل السلام، هم طبعا ضد الاستيطان وضد المستوطنات، بفكروا كيف معا إنه إحنا وإنتوا نخلق جو إنه هذه الأعمال ما تصيرش لقدام ونحافظ على ديانتنا وعلى مواقع أماكننا كلها. מוסיף